Imazinn ou, si misie Vivek Persam, kouma li'nn dir dan so lafidavit, me sirtou kouma li finn reafirme le 6 an kour, dan so depozision kom temwin, sou menas de parjure, si li koz manti, e sou menas de swearing false affidavit, si li koz manti, sete ki ti ena enn konplo orkestre du plus haut sommet de l'État, avec la complicité du commissaire de police, avec le rôle infect ki lapolis finn fer pou al ferm Xavier Duval, al met fos sarz, conspiracy to stir up racial hatred, e lerla, ki ti pou arive? E bon, sirpri donk ki lapres pa finn reprann li. Enn dimoun, li fer enn afidavit, li depoze devan lakour, e donk, si li pe koz manti, li kour le risk de plizier ofans. E malgre sa, nou pa pe pran sa o serye. Mo krwar ki li extrememan serye. E mo pwint di dwa direkteman Pravind Jugnauth, le Premie Minis. Se so minister ki okip lapolis. Sete li, an novam 2017, ki ti Premie Minis. Sete so vis-Premie Minis ki'nn orkestre, dapre bann dir de Vivek Persam, sa konplo la. So lapolis ki finn konplis de lorkestrasion de sa konplo la. E donk, nou atann de soz. Premierman, nou atann ki nou fer enn komision danket lor sa zafer. Li kler ki lapolis e le komiser de polis pa pou anket lor limem. Depi lafidavit de Vivek Persam di novam 2017, napa finn ena nanye. Pa finn kestionn sa anketer CCID la. Pa finn kestionn bann lapolis o kazern pou konfirme ki efektivman a ki ler e kisannla ki ti amenn misie Vivek Persam pou al inkriminn Xavier Duval dan CCID. Pa finn nonpli ena okenn lanket lor enn ofans ki apel tampering with evidence e tampering with witnesses, parski ena enn zafer an kour. Pa finn ena nonpli okenn lanket dan linterferans bribe witness. E si ou lir lafidavit la, ou pou trouve ki dapre bann dir de misie Persam, sa bann dimoun ki ti tenir li kaptif la, ti rasir li ki tou bann lezot temwin ki ti prezan zour lanrezistreman ti fini retrakte. Donk, li extrememan grav seki nou pe koze. Sur deux volets. Enn kes la an limem, ena linterferans, ena bribe, ena sekestrasion temwin, ena konplo lapolis. Me deziem, nou rod fer konplo pou al ferm enn lider de lopozision, pou al met enn fos sarz grav, boukou pli grav ki kes Medpoint. Conspiracy to stir up racial hatred, e personn pa pe pran. Donk nou atann ki le gouvernman met enn komision danket. E si zot pa fer li, nou pou fer li an tan e lie noumem. Kouma nou gagn lokazion. E nou atann, dezieman, ki dan plas ou al renouvel kontra komiser polis 6 mwa, ki ou pran aksion enn fwa pou tout kont li. E nou gete ki Pravind Jugnauth pou fer.